Matam amada yamna haisingba amaiba amakha ningthau palingai matamda leirami. Mamingna khomba haina kaurami. Laipak adugi ningthau khagemba wakhal macha khanba miyoi amane matam pumbada mana khalami. Nongma natraga nongmadi Prithibi pumba ase aigi khutta soidana tahangani. Aina Prithibi pumba asigi mapu oigani. Aduga miyam pumnum aigi ikhongda nonjahangani. Ningthau khagemba hairiba amaiba khombadagi mantra mitrang kayadi magi mafamdagi tamjarami. Adu amaiba khomba yamna haisingba amaiba amani. Mahakna miyoi amabu hek yengba matamda mahak kari karamba makhalgi miyoi amano haibasi mana yamna laina khangba ngamlami. Maram aduna magi haisingba mantra jado apumba ningthau adugi mafamda haidoklamde. Ningthau khagemba nasu amaiba ado kayamuk yamna haisingba maibano haibadusu khanglami. Maram aduna magi mafamda ka hena takselakpa horakhi. Nongmagi numit amada ningthau aduna senapatida oja maiba khombabu kawhalaklammi. Khomba nahaka wafam amata tanadaba yadri. Khombana khumlai. Iningthau kari wafam oirabanu. Hai khomba khanadaba yadaba wafam amani. Khomba ningthau adugi mawong aduda mahak hainadabanadi loirabani. Takpiyu iningthau kari karamba wafam oirabanu. Aingonda taibang pala sibu aigi khutta lainanaba amadi aina panbasu yagadaba aduga miyoiba amaga thawai onthoknaba yaba mantra sing ado amukta takpi. Khomba ningthau adugi wa adu hiktoklami. Iningthau madugi mantra adudi nanai aihakti haisade. Khomba nangi wadu ai thajade. Nangna aigi ifamdagi walole haiba ai khang. Aibu singnaganu. Khomba nangi kanaba kaisu phangbai maduna. Iningthau aina haijaribase achumba ngaktani. Aina madugi mitrang sing adubu hairabadi karigi asumna wana lairugani. Aina taibang palpumba ase paisin mangambagi mitrang ado hairamlabadi. Nahana ningthau haiba mingthola sisu oiramba yabani. Khagemba khombagi wa aduda thajaba ngamlamde. Khomba nangi wa sing adu aina thajaba amatta ngamde. Nangi nagun aina chapchana khanglabani. Aina nangbu hingbagi matam piringai asida nang wakhal muna khala. Natrabadi aina nangbu loshingani. Iningthau nanai kari haigadabanu khangdri. Tasengna nanai di kari su khangjaba najadi. Aina khangjaba khara asidi iningthau gi mafamda haidokcharedana. Masidagi henba aiha kari mata khangjade. Ningthau khagemba wakhal phathaba ngamdaba miyoi amani tungi khandaba misak amani. Mahak phattaba layam sing adugi mantra sing adu sisinabada amadi makhoi athembagi phattaba lambi aduda yaubana mahak phattaba wakhalna hena mangjal tharai. Khudak adu maktada manai sing kawraklami. Hai nongbal nongyai nakhoi bu tabro amukta changlo. Manai ahum chensilaklami. Kari takpigadaba iningthau. Masigi phattaba amaiba ase haujingba leibak asidagi tanthokhigadaba. Magi yumaduso mai thadokadabani. Wa adu tabada manai amana hanglai. Iningthau karigidamakta amaiba khombabu tanthoki haina khanbiribana. Asukuiba ase leibak asigi khul asigi oina aikhoigi mateng tawduna talak magi maralbu kari leibagi. Aingonda wa makha yamna taga. Natrabadi ne aina nangbu su chalhangani. Manai nupa adu kari mata haiba ngamkhidre. Manai ahum aduna maiba khombabu mapambom nakan nakan paiduna puduna chatkre. Nupa ahum adu maiba khombagi khanbada yamna nungai jaramde. Mahak chakrabadi khul asi karamna lehogani haiba thajade. Leptana asum lakpana maiba khombagi mayumadu yauragli. Ijasa nakhoi ngaihakta ngaibiram. Aigi punanaba phirol amadi potchai khajikta lauthok charukhige. Nupa ahum adu karimata khumde. Madugi mahutta makok adu nonthaduna nungaitabagi saktamda leijarami. Khomba makhoi ahum aduna magidamakta wajai haiba khanglami. Adubu karigumba ningthau adugi wasing asibu makhoina indaba thoklabadi. Ningthau aduna makhoigi mathakta kari tawrakani haiba khangde aduna nungaitaba pumba khomba mathamoida losile. Khomba imungda changkhirami aduga magi firol khara amadi magi hidak langtak maruoiba potchai makhayom sile aduga thoraklami. Ijasa Haujikti yumase mai thadok. Nupa ahum ado kaplaga hairaklammi. Oza aikhoina mathau karamna ojagi yumasibu mai thagan. Aikhoi madugi thongna leite. Aikhoi madu ngamjar.
Madu yade ichasa. Ningthou adugi wa hiktokkana. Maduna nakhoi khudong thibada tagani. Nakhoi na ojabu nungsi haiba aisu khangini. Adubu aidi ningthou natte. Aduna magi wasing ado induna chalo. Nongbalna oja aisu ojagi tung injaraki. Phatraba mahakki chinjak oigadabagi sabu. Ai ojagi tung induna charana mata charabasu chaduna nungaina hingjagi oja. Madu yadini ijasa. Ojagi khongchat asidi tamba ngamba natte. Loiba kaubasu nairare. Aduna nakhoidi nahasu yamna oiri. Suba nomba kal, khangba kal. Ima ipagi mateng pang. Wakhal tana layo. Nongma natraga nongmadi. Oja soidana amuk nakhoi mayambu unnaba lake. Khombana nupa ahum aduda namduna magi yumadu mai thahali. Mahaka yumthangnaba mising adu matawaduda thamoy yamna kainarami. Asumna nupa ahum aduga loinaduna makhoi mari laipak adugi aroiba saruk adu phawba lakminarami. Aduga khombana hairai. Adudi ijasa ai amuk chatkhagi. Punsi nungsangna leiba oyu ko. Wa asikak hairamlaga maiba khombasu chatkhirami. Nupa ahum adu ningthou adugi mataw aduda lichat aduda pendaba haibadu oire. Somda ningthou khagemba sauna mai hobuna loire. Amaromdagi mahaki loinabi maharani Jiraiton masasu wai sangdabaga tapna tapna thoraklami. Ningthou adugi masa ado phingman khibana karimata thausabide. Adubu magi nupi Jiraitona kaurai. Iningthou kari tawba yaurabagi. Asuk yamna chamamna na uribasibo. Kaisu tawdeda. Chalo chalo. Nangi kada layuchu. Aigi inakta kanamata changlakini. Ai ngaihakta tumina lagi. Wakhalase ngasidi yamna phumbangnai. Maram adubu karigi oirabano. Aduga karigi oja maiba khombabu laipak asidagi tanthokhribano. Asukuiba ase. Mana laipak asigi konung asigi khanbada. Mana laukiba daita mayamado iningthoubu kaubirabra. Khagemba masadu sauman khibana menman amata taba ngamjadre sauna magi nupida khonjel hongna haidaklami. Nupi nang aina hariba wasi taraba natra. Chalo nakhoi kanamata ayu ningde. Khagemba do sauna thokhirami. Aduga mahakna matam pumbada khurumba chatpa umang adugi laisang adu tamna laklami. Mafam aduda miyoi kana amata di changnade. Mado phattaba laisinggi tinafamni. Mahakti Prithibi asibu konsinba ngamnanaba magi makhutta Prithibi asibu tananaba hotnabada masada phattaba laisinggi athemba sing aduda luptuna mapunsi adu angawbo olakhibani. Khagemba laisang adu yaurabada mahak manungda changlaktuna lairiba laising aduda hanglaklami. Aibu karam kandana Prithibi pumbagi mapu ohenbigadoribasi. Ai amuk hanna kuina ngaiduna leiba ngamlaroi. Chahi kayadi kui nakhoina aingonda thabak pumnamak mai pakani haiduna hairaklibase. Ahongbadi sunglak lakti. Haujikti ai nongmagi mangsilakle. Khagembagi wa aduda phattaba laising aduna mabu moithem tawraklami. Nangi apamba pumba thongdanaba lambi amadi laigani. Adubu masigi wafam ase nangna ngamgani haibadi thajade. Ngamgani. Ai pumnamak ngamgani. Hayo. Kari tawduna kari pambaina. Aina Prithibi pumba ase paisinba ngamgani. Aigi khuta lehenba ngamgani. Nangi nupina haujik miroliba. Nangi ahanba angang adubu manghanba. Angang aduna poglaktrine. Magi hakchang adugi saruk kungani pan lauthoktuna. Nangna mafam khudingda lairiba laising asida pithokadaban. Madutada makhoina nangi aningba thonghangani. Khagembadu yangna khumlaklami. Hairibu wafam aduba chumbara. Maduna tasengnamak oirabadi ai akiba karisu leite. Aigi ichagi hakchang aduda yauriba saruk kungani panada aina suksoi soidana pithokpa ngamgani. Tawbu takpiribu wafam adumadi achumba oibiyu. Aina hairiba singase achumba ngaktani. Adubu karigumba nangi angang aduna amok miyoiba amagumna halak olakpa thoklubadi. Nangi aningba thungba ngamlaroi. Pumnamak arembada tagani. Prithibi pumbabu aigi khutta tagani hairabadi. Pigani hairabadi. Ai karisu akiba leite. Khudak asimaktada aina aigi nupigi pibuk nungdagi lauthokpa ngamgani. Adubu nahakna hairiba wasing ase achumbani haibagi khudam amatang aigi ifamda pinabiyu. Maduna wasing ase aina thajagani. Khanghaudana atya thaktagi mangal amakhak ngalaklami. Maduna khagembagi laibakta takhiduna mahak masa adu niklami.
ꯑꯗꯨꯒ ꯃꯉꯥꯜ ꯑꯗꯨꯅ ꯃꯔꯝ ꯑꯣꯏꯔꯒ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯃꯔꯥꯏꯕꯛ ꯑꯗꯨꯗ ꯗꯥꯛꯐꯝ ꯑꯃ ꯍꯛꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯍꯧꯖꯤꯛꯇꯤ ꯈꯥꯒꯦꯝꯕ ꯂꯥꯏꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨꯅ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕ ꯋꯥꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨ ꯄꯨꯝꯅꯃꯛ ꯊꯥꯖꯔꯕꯗ ꯃꯍꯥꯛ ꯊꯧꯅꯥ ꯐꯅ ꯃꯌꯨꯝ ꯃꯥꯏꯀꯩ ꯄꯥꯡꯈ꯭ꯔꯦ꯫ ꯃꯌꯨꯝ ꯑꯗꯨ ꯍꯦꯛ ꯌꯧꯕꯒ ꯃꯥꯒꯤ ꯅꯨꯄꯤꯕꯨ ꯀꯧꯔꯛꯂꯝꯃꯤ꯫ "ꯇꯥꯔꯤꯕ꯭ꯔꯣ ꯅꯨꯄꯤ? ꯅꯪꯕꯨ ꯑꯃꯨꯛꯇ ꯊꯣꯛꯂꯛꯎꯅꯦꯍꯦ." "ꯀꯔꯤ ꯇꯧꯕ ꯌꯥꯎꯔꯒꯦ ꯅꯤꯡꯊꯧ?" ꯅꯤꯡꯊꯧ ꯈꯥꯒꯦꯝꯕ ꯃꯣꯃꯣꯟ ꯅꯣꯛꯁꯤꯟꯅꯗꯨꯅ ꯃꯥꯒꯤ ꯅꯨꯄꯤꯕꯨ ꯅꯨꯡꯁꯤꯕ ꯁꯥꯁꯤꯟꯅꯔꯝꯃꯤ꯫ "ꯅꯪꯕꯨ ꯀꯔꯤ ꯆꯥꯅꯤꯡꯒꯦ? ꯅꯁꯥꯒꯗꯨꯕꯨ ꯀꯔꯤꯁꯨ ꯇꯧꯗꯕ꯭ꯔꯣ?" "ꯑꯩ ꯀꯩꯁꯨ ꯇꯧꯗꯦꯗ ꯅꯤꯡꯊꯧ." "ꯁꯦ ꯐꯖꯅ ꯐꯝꯊꯣꯛꯁꯤ, ꯅꯁꯥꯒꯗꯣ ꯋꯥꯍꯟꯒꯅꯨ." ꯃꯍꯥꯔꯥꯅꯤ ꯆꯤꯔꯥꯏꯇꯣꯟ ꯉꯁꯤꯗꯤ ꯃꯄꯨꯔꯣꯏꯕꯒꯤ ꯁꯦꯕꯥ ꯑꯗꯨꯗ ꯄꯨꯡꯉꯛ-ꯉꯛꯏ꯫ ꯇꯁꯦꯡꯅ ꯄꯨꯝꯅꯃꯛ ꯅꯤꯡꯊꯧ ꯑꯗꯨꯅ ꯇꯧꯁꯤꯟꯅꯕ ꯃꯇꯧꯅꯤ ꯍꯥꯏꯕ ꯃꯍꯥꯛꯇꯤ ꯈꯪꯖꯕ ꯅꯠꯇꯦ꯫ ꯅꯤꯡꯊꯧ ꯑꯗꯨꯅ ꯍꯩ-ꯔꯥ ꯈꯔ ꯈꯥꯏꯕꯤꯔꯛꯂꯒ ꯄꯤꯖꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯃꯍꯥꯔꯥꯅꯤ ꯑꯗꯨꯁꯨ ꯉꯁꯤꯗꯤ ꯃꯣꯃꯣꯟ ꯅꯣꯛꯆꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯑꯍꯤꯡꯒꯤ ꯃꯇꯝꯗꯤ ꯇꯥꯁꯤꯜꯂꯛꯂꯦ꯫ ꯅꯍꯥꯟ ꯃꯈꯩ ꯅꯤꯡꯊꯧꯃꯥꯗꯤ ꯃꯍꯥꯔꯥꯅꯤꯒ ꯇꯣꯉꯥꯟ ꯇꯨꯝꯅꯕꯗꯣ ꯉꯁꯤꯗꯤ ꯅꯤꯡꯊꯧ ꯑꯗꯨ ꯃꯥꯒꯤ ꯑꯄꯥꯝꯕ ꯊꯕꯛ ꯑꯗꯨ ꯄꯥꯡꯊꯣꯛꯄ ꯌꯥꯅꯅꯕ ꯃꯍꯥꯔꯥꯅꯤ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯀꯥ ꯑꯗꯨꯗ ꯆꯪꯂꯛꯏ꯫ ꯃꯥꯒꯤ ꯅꯨꯄꯤꯅ ꯇꯨꯝꯈꯤꯕ ꯇꯥꯟꯖꯥ ꯑꯗꯨ ꯉꯥꯏꯗꯨꯅ ꯂꯩꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯃꯍꯥꯔꯥꯅꯤ ꯆꯤꯔꯥꯏꯇꯣꯟ ꯅꯥꯈꯣꯛꯇꯨꯅ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯅ ꯇꯨꯝꯊꯈ꯭ꯔꯦ꯫ ꯇꯥꯂꯛ ꯑꯗꯨꯗ ꯅꯤꯡꯊꯧ ꯈꯥꯒꯦꯝꯕꯅ ꯃꯥꯒꯤ ꯅꯨꯄꯤꯒꯤ ꯃꯕꯨꯛ ꯑꯗꯨꯗ ꯃꯈꯨꯠ ꯑꯗꯨꯅ ꯊꯝꯂꯒ ꯃꯥꯒꯤ ꯃꯟꯇ꯭ꯔ ꯑꯗꯨ ꯁꯤꯖꯤꯟꯅꯗꯨꯅ ꯑꯉꯥꯡ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯍꯛꯆꯥꯡꯒꯤ ꯁꯔꯨꯛ 29 ꯂꯧꯊꯣꯛꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯃꯗꯨꯗꯒꯤ ꯃꯍꯥꯛ ꯃꯈꯨꯠꯇ ꯄꯥꯏꯁꯤꯟꯗꯨꯅ ꯃꯄꯥꯜꯗ ꯊꯣꯔꯛꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯀꯣꯅꯨꯡ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯁꯨꯃꯥꯡ ꯑꯗꯨꯋꯥꯏꯗ ꯂꯦꯞꯂꯒ ꯑꯇꯤꯌꯥꯊꯛꯇ ꯌꯦꯡꯈꯠꯂꯛꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯒ ꯃꯥꯒꯤ ꯃꯈꯨꯠꯇ ꯄꯥꯏꯔꯤꯕ ꯃꯆꯥꯒꯤ ꯍꯛꯆꯥꯡ 29 ꯑꯗꯨ ꯄꯤꯊꯣꯛꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯃꯍꯥꯛ ꯃꯣꯃꯣꯟ ꯅꯣꯛꯅ ꯑꯃꯨꯛ ꯆꯪꯈꯤꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯅꯨꯃꯤꯠ ꯈꯔꯅꯤ ꯍꯧꯖꯤꯟꯈ꯭ꯔꯦ꯫ ꯁꯣꯝꯗ ꯑꯃꯥꯏꯕ ꯈꯣꯝꯕ ꯑꯇꯣꯞꯄ ꯂꯩꯄꯥꯛ ꯑꯃꯒꯤ ꯃꯤꯑꯣꯏ ꯀꯅꯥꯅꯁꯨ ꯇꯥꯟꯅꯗꯕ ꯃꯐꯝ ꯑꯊꯥꯞꯄ ꯆꯤꯡ ꯑꯃꯒꯤ ꯃꯅꯥꯛꯇ ꯃꯌꯨꯝ ꯁꯥꯗꯨꯅ ꯂꯩꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯃꯍꯥꯛ ꯃꯐꯝ ꯑꯗꯨꯗ ꯂꯩ ꯍꯥꯏꯕ ꯃꯤꯑꯣꯏ ꯀꯅꯥꯅꯁꯨ ꯈꯪꯗꯦ꯫ ꯃꯐꯝ ꯑꯗꯨ ꯌꯥꯝꯅ ꯐꯖꯩ꯫ ꯏꯁꯤꯡ ꯇꯨꯔꯦꯜꯁꯨ ꯆꯦꯜꯂꯤ꯫ ꯌꯥꯝꯅ ꯅꯤꯡꯊꯤꯖꯕ ꯏꯪ ꯆꯤꯛꯄ ꯃꯐꯝꯅꯤ꯫ ꯑꯃꯅ ꯃꯥꯅ ꯂꯩꯔꯤꯕ ꯃꯐꯝ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯆꯤꯡ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯋꯥꯡꯃꯗ ꯑꯁꯤꯕ ꯍꯛꯆꯥꯡ ꯀꯌꯥ ꯑꯃꯒꯤ ꯍꯨꯟꯇꯣꯛꯐꯝꯁꯨ ꯑꯣꯏꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯃꯍꯥꯛꯇꯤ ꯑꯃꯥꯏꯕ ꯑꯃ ꯑꯣꯏꯕꯅ ꯃꯁꯥꯗ ꯀꯔꯤꯁꯨ ꯑꯀꯤꯕ ꯐꯥꯎꯔꯝꯗꯦ꯫ ꯑꯁꯨꯝ ꯅꯤꯡꯊꯧ ꯈꯥꯒꯦꯝꯕ ꯑꯗꯨ ꯃꯁꯥ ꯇꯦꯛꯈꯠꯂꯛꯂꯝꯃꯤ ꯑꯃꯗꯤ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯃꯤꯇ꯭ꯔꯪ ꯑꯁꯨꯝ ꯃꯒꯨꯟ ꯂꯩꯕ ꯍꯦꯟꯒꯠꯂꯛꯂꯤ꯫ ꯅꯣꯡꯃꯗꯤ ꯃꯍꯥꯔꯥꯅꯤ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯑꯉꯥꯡ ꯑꯗꯨ ꯎꯅꯕ ꯅꯨꯃꯤꯠꯅꯤ꯫ ꯈꯨꯜ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯑꯃꯥꯏꯕ ꯑꯃ ꯀꯧꯗꯨꯅ ꯃꯇꯦꯡ ꯇꯧꯍꯜꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯑꯉꯥꯡ ꯑꯗꯨꯅ ꯃꯍꯥꯔꯥꯅꯤ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯄꯤꯕꯨꯛꯅꯨꯡꯗꯒꯤ ꯊꯣꯔꯛꯈꯤꯕꯗ ꯑꯃꯥꯏꯕ ꯑꯗꯨ ꯇꯨꯡ ꯍꯟꯗꯨꯅ ꯇꯨꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯑꯉꯥꯡ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯑꯣꯏꯔꯤꯕ ꯐꯤꯚꯝ ꯑꯗꯨ ꯑꯀꯤꯕꯒꯤ ꯁꯛꯇꯝꯅꯤ꯫ ꯃꯔꯝꯗꯤ ꯃꯄꯥ ꯏꯕꯨꯡꯉꯣ ꯈꯥꯒꯦꯝꯕꯅ ꯃꯆꯥꯅꯨꯄꯥꯒꯤ ꯍꯛꯆꯥꯡꯒꯤ ꯁꯔꯨꯛ 29 ꯂꯧꯊꯣꯛꯈꯤꯕꯅ ꯃꯔꯝ ꯑꯣꯏꯗꯨꯅ ꯑꯉꯥꯡ ꯑꯗꯨ ꯁꯣꯔ ꯍꯣꯜꯂꯤꯕ ꯍꯥꯏꯕꯗꯨꯅꯤ꯫ ꯃꯃꯤꯠ, ꯃꯆꯤꯟ, ꯃꯅꯥꯇꯣꯟ, ꯃꯅꯥꯀꯣꯡ ꯀꯔꯤꯃꯠꯇ ꯃꯈꯣꯡ ꯃꯈꯨꯠꯁꯨ ꯑꯃꯠꯇ ꯌꯥꯎꯔꯝꯗꯦ꯫ ꯑꯃꯥꯏꯕ ꯑꯗꯨ ꯀꯤꯕꯅ ꯅꯤꯛꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯃꯗꯨꯗꯒꯤ ꯀꯔꯤꯁꯨ ꯍꯥꯏꯔꯝꯗꯅ ꯑꯉꯥꯡ ꯑꯗꯨ ꯄꯝꯕ ꯐꯥꯎꯕ ꯀꯤꯖꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯃꯔꯝ ꯑꯗꯨꯅ ꯃꯍꯥꯔꯥꯅꯤ ꯑꯗꯨꯗ ꯃꯍꯥꯛ ꯆꯠꯂꯒꯦ ꯍꯥꯏꯅ ꯍꯥꯏꯔꯝꯂꯒ ꯃꯐꯝ ꯑꯗꯨꯗꯒꯤ ꯆꯦꯟꯊꯣꯔꯛꯈ꯭ꯔꯦ꯫ ꯅꯤꯡꯊꯧ ꯈꯥꯒꯦꯝꯕ ꯃꯈꯨꯠ ꯑꯅꯤ ꯑꯗꯨ ꯈꯨꯗꯨꯝ ꯇꯥꯁꯤꯟꯗꯨꯅ ꯍꯟꯒꯠ ꯍꯟꯗꯥ ꯆꯠꯇꯨꯅ ꯂꯩꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯑꯃꯥꯏꯕ ꯑꯗꯨꯅ ꯆꯦꯟꯊꯣꯔꯛꯄ ꯑꯗꯨꯗ ꯃꯍꯥꯛꯁꯨ ꯐꯠ ꯑꯣꯟꯊꯣꯔꯛꯂꯝꯃꯤ꯫ "ꯀꯔꯤ ꯇꯧꯕ ꯌꯥꯎꯔꯒꯦ ꯑꯣꯖꯥ ꯃꯥꯏꯕ?" ꯃꯥꯏꯕ ꯑꯗꯨ ꯄꯥꯈꯠꯅ ꯍꯥꯏꯐꯝ ꯏꯈꯪ ꯈꯪꯗꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯂꯝꯃꯤ꯫ "ꯏꯅꯤꯡꯊꯧ, ꯑꯩ ꯀꯔꯤ ꯍꯥꯏꯒꯗꯕꯅꯣ ꯈꯪꯗ꯭ꯔꯦ꯫ ꯑꯩꯕꯨ ꯋꯥꯔꯧꯕꯤꯅꯨ, ꯑꯩ ꯆꯠꯆꯔꯒꯦ." ꯋꯥ ꯑꯁꯤꯈꯛ ꯍꯥꯏꯔꯝꯂꯒ ꯅꯤꯡꯊꯧ ꯑꯗꯨꯗ ꯊꯧꯒꯜꯂꯣꯟ ꯎꯠꯂꯝꯂꯕ ꯃꯇꯨꯡꯗ ꯃꯥꯏꯕ ꯑꯗꯨ ꯆꯦꯟꯈꯤꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯃꯇꯧ ꯑꯗꯨꯗ ꯈꯥꯒꯦꯝꯕ ꯃꯥꯒꯤ ꯅꯨꯄꯤꯒꯤ ꯀꯥ ꯑꯗꯨꯗ ꯆꯦꯟꯁꯤꯜꯂꯛꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯀꯥ ꯑꯗꯨꯗ ꯆꯦꯜꯂꯛꯄ ꯃꯇꯝꯗꯗꯤ ꯃꯍꯥꯔꯥꯅꯤ ꯆꯤꯔꯥꯏꯇꯣꯟ ꯀꯞꯇꯨꯅ ꯂꯩꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯈꯥꯒꯦꯝꯕ ꯑꯉꯥꯡ ꯑꯗꯨ ꯎꯕꯗ ꯃꯍꯥꯛꯁꯨ ꯑꯀꯤꯕ ꯄꯣꯛꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯄꯨꯝꯅꯃꯛ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯃꯔꯥꯜꯅꯤ ꯍꯥꯏꯕꯗꯤ ꯈꯪꯖꯩ꯫ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯀꯔꯤꯁꯨ ꯈꯪꯗꯕ ꯁꯥꯁꯤꯟꯅꯗꯨꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯂꯝꯃꯤ꯫ "ꯆꯤꯔꯥꯏꯇꯣꯟ, ꯑꯉꯥꯡ ꯑꯁꯦ ꯑꯩꯒꯤ ꯏꯆꯥꯅꯤ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯑꯩ ꯌꯣꯛꯄ ꯉꯝꯃꯤ꯫ ꯂꯩꯄꯥꯛ ꯑꯁꯤꯒꯤ ꯑꯣꯏꯅ ꯃꯥꯏꯊꯤꯕꯅꯤ꯫ ꯃꯤꯑꯣꯏ ꯀꯅꯥꯅꯁꯨ ꯈꯪꯅꯖꯉꯤ ꯑꯉꯥꯡ ꯑꯁꯦ ꯍꯥꯠꯇꯣꯛꯈꯤꯕꯅ ꯐꯒꯅꯤ꯫ ꯑꯩ ꯄ꯭ꯔꯖꯥ ꯃꯤꯌꯥꯝꯒꯤ ꯃꯃꯥꯡꯗ ꯃꯥꯏ ꯑꯁꯤ ꯊꯝꯐꯝ ꯂꯩꯔꯔꯣꯏ." ꯃꯍꯥꯔꯥꯅꯤꯅ ꯃꯄꯨꯔꯣꯏꯕꯒꯤ ꯋꯥ ꯑꯗꯨ ꯇꯥꯕꯗ ꯀꯞꯂꯝꯃꯤ꯫ "ꯏꯅꯤꯡꯊꯧ, ꯃꯍꯥꯛ ꯑꯁꯦ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯏꯆꯥꯅꯤ꯫ ꯃꯥꯂꯦꯝ ꯑꯁꯤꯗ ꯃꯃꯥ ꯑꯣꯏꯕꯤ ꯀꯅꯥꯅꯁꯨ ꯑꯄꯣꯛꯄ ꯃꯆꯥ ꯐꯤꯚꯝ ꯁꯣꯏꯅ ꯃꯤꯃꯥꯟꯅꯗ꯭ꯔꯦ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯃꯥꯡꯍꯟꯈꯤꯕ ꯍꯥꯏꯕꯁꯦ ꯌꯥꯅꯤꯡꯂꯣꯏ꯫ ꯑꯩ ꯑꯉꯥꯡ ꯑꯁꯤꯒꯤ ꯃꯃꯥꯅꯤ꯫ ꯑꯉꯥꯡ ꯑꯁꯦ ꯀꯅꯥꯅ ꯈꯪꯍꯟꯗ꯭ꯔꯕꯁꯨ ꯑꯩꯅ ꯂꯣꯟꯅ ꯇꯨꯃꯤꯟꯅ ꯌꯣꯛꯆꯈꯤ꯫ ꯑꯉꯥꯡ ꯑꯁꯤꯕꯨ ꯍꯥꯠꯇꯣꯛꯄ ꯍꯥꯏꯕꯁꯤꯃꯗꯤ ꯑꯩ ꯄꯥꯝꯖꯗꯦ꯫ ꯀꯔꯤꯁꯨ ꯈꯪꯖꯗ꯭ꯔꯤꯕ ꯊꯋꯥꯏ ꯑꯁꯤꯅ ꯋꯥꯔꯧꯈꯤꯒꯗꯕꯗꯣ ꯑꯩ ꯃꯗꯨꯒꯤ ꯆꯩꯊꯦꯡ ꯐꯪꯕ ꯄꯥꯝꯗꯦ꯫ ꯄꯥꯞ ꯑꯣꯏꯒꯅꯤꯌꯦ ꯏꯅꯤꯡꯊꯧ." "ꯇꯥꯅꯤꯡꯗꯦ꯫ ꯀꯔꯤꯒꯤ ꯄꯥꯞꯅꯣ? ꯅꯪꯁꯨ ꯑꯃꯨꯛꯇ ꯈꯟꯗꯨꯅ ꯌꯦꯡꯉꯨ꯫ ꯆꯨꯝꯅꯒꯤ ꯐꯤꯚꯝ ꯑꯃꯈꯛꯇꯃꯛ ꯁꯣꯏꯕꯁꯨ ꯅꯠꯇꯕ ꯃꯁꯤꯕꯨ ꯃꯤꯑꯣꯏꯕꯅꯤ ꯍꯥꯏꯒꯗ꯭ꯔꯣ? ꯅꯪꯒꯤ ꯋꯥ ꯑꯩꯅ ꯀꯔꯤꯁꯨ ꯇꯥꯔꯣꯏ꯫ ꯑꯉꯥꯡ ꯑꯁꯦ ꯈꯨꯗꯛ ꯑꯁꯤꯗ ꯑꯩꯅ ꯃꯥꯡꯍꯟꯈꯤꯒꯅꯤ꯫ ꯃꯁꯤꯅ ꯇꯨꯡ ꯐꯥꯎꯕꯒꯤ ꯑꯣꯏꯅ ꯅꯪꯒꯤ ꯑꯃꯗꯤ ꯑꯩꯒꯤ ꯌꯥꯏꯐꯕꯅꯤ꯫ ꯀꯗꯥꯏ? ꯑꯉꯥꯡ ꯑꯗꯨ ꯄꯤꯔꯛꯎ." ꯃꯍꯥꯔꯥꯅꯤ ꯆꯤꯔꯥꯏꯇꯣꯟ ꯑꯉꯥꯡ ꯑꯗꯨ ꯄꯤꯕ ꯉꯝꯂꯣꯏ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯀꯟꯅ ꯀꯣꯟꯁꯤꯜꯂꯝꯃꯤ꯫
Ningthou aduna hairei. Nupi, aibu wa yamna ngang bata handa. Aina hairibase sasat il. Angang ase nangna yokpa pamlagadi. Aidi mafam asida leiba ngamla. Ai hana mang thaduna jakhigani. Aibu layu hairabadi. Aina hairibase ilo. Wakal muna khantaba tammu Chiraidon. Aikhoi anigi ija sibu mahak khaktamak pokani haiba leibra. Amadi angang ase yoklagana. Kari thogaba. Mamit mana panbusu nate. Mana charoklaba matamda. Maseng mamanaba sing aduga matau karamna loinaduna wari sanagani. Madugi chaitheng aduna angang ase mathanda sijakhiba taragadi kamdogani. Madugi chaitheng aduna hena mama mapa oiriba aikhoina wagadoribani. Iningthou ai kari aigedabano khangdre. Ichase mama aigi inaktagi lafaningdi. Imagi bungo ima ichabu lapthoknaba tarabra. Kanade pumnamag ase phananaba angang ase hathokrasi. Masina pumnamak ki ai phabani. Kadaino angang adu piro. Amtangai bi khoi ningthou. Angang ase hatpa haibadumadi aigumsi. Aikhoi anigi khut asina hatpa haibadumadi ai pamjate. Aduna aina kanasu khangloidaba uroidaba mafam amada mangankrase. Pare adubu ngasi nangna hairiba wasing ase soihengana. Aina nangonda numit 8 nigi matam pigani. Adudi pare hojumag aina praja miyamda angang ase sire haiduna aina haidoklurake. Chiraidon adu mapuroibagi wa aduda yathoklami. Asum tawduna Ningthou khagembana mahaki ahanba macha adu laikidre haina haidoklami. Somda Maharani adudi thamoi puba ngamsilaktre. Numite haukiba khanghaude numit 6 ni hojinkre. 8 ni suba numit adugi nongalakdringai Maharani aduna nganna hogotuna angang adu thomok amada magi fi amana yomsalaga puraklami. Leptana lakpana laipak adugi loiramdai lok ama khak chenba mafam aduda angang adu thomok aduda tauthahankirami. Machagi maikai yengna Maharani Chiraidon mapi leptana tarakhi. Imagi thoihenba imabu warauganuko mapoksimagi ima icha setok khaidoknau haiduna tamlam ledako. Mapoksimagi oi imana nangbu kaidaunungdasu kauba ngamlaroi. Mathangi mapok amada nangamuk imagi naktala uko imagi thoihenba. Maharani adu nungaitana halaklami. Somdadi Ningthou adu haraubana ngamkhai laikidre numidang wairam tasilakle. Somda khomba makok aduda singma pulama puraktuna magi sangai tamna laklami. Asum lakpada mahak ware haiduna anakpa lok amada ising thaknanaba laklami. Ising adu makhut anina patra saduna thaklingai aduda khanghaudana angang kablakpagi khonjel taraklami. Madu tabada mahak akoibada koyeng yenglami. Khonjel adubu kadaidagi laklibano haiduna koithi thirami. Kitang thapna thumok ama tautharakpadu urami. Madu ubada turel aduda haifetang kumthaduna thumok aduna tautharakpa maikai aduda leptuna leirami. Thumok adu laukhalakluga kangphalda thammi. Yomsiliba pi adu haidoklami. Mimanadraba angang adugi oiriba phibam saktam sing adu ubada mahak yengba ngamkhidre. Adubu mahakti yamna laina angang adugi maramda khangba ngamlami. Pumnamak Ningthou khagembana sinba thaurang singni haiba mahak khanglami. Angang adu sor phawbudi holi khomba wakhal muna khali. Angang asibu magi ahaiba mitrang adu sizinaduna mabu yokpirage haina khalaklami. Khudak adu magdada angang adu puduna mahak thuna chatkirami. Aduga mahaki haisingba mantra jadu kaya tawduna angang adugi yawjuba makhut makhong mamit mana amadi pumnamak mahaki laiwa aduna semlami. Amaromda makhut makhong hapa adudi irai laiba thabakti oiramde. Maduna khomba mahaki thangnaba ching adugi wangmada lairiba asiba hakchang adugi marakta angang singi makhong makhut kakthatuna mahakna puraklami. Aduga chap manana angang aduda pananaba semlami. Asumna numit mangani haujinkre hojikti angang adugi makhong ani adu hapchillami. Makhut amadi haple adubu oithangba makhut adudi hapa matamda athingba amadi leirami. Mahaki mitrang aduna phana kanna honarabasu maipa o haiba yaramde. Mahak makok adu paina matha sana phammingai talak aduda mahaki maruk yaima changlaklammi. Yaima yamna ahal oiraba misak amakhakni mahak matam pumbada yamna cheksinna thamjaba laigi oiba pangal yamna kanba thang amakhak leirami. Hairiba thang adu yaimagi makhwangda yeptuna purakpadu ubada mahak chensinduna hairaklammi. Itaw yaima ngasidi nangi marup nangondagi laudaba yadaba mateng ama leiri nangna pibigadra. Itaw hayo
Karigi chingnaribano. Khombana yaimagi mafamda magi thang adubu pibiyu haina hairami. Amadi angang asigi punsigi wari adubu lithoklami. Angang asina hingduna leitrabadi. Taibangpal Pumba Phatraba Ningthou adugi makhuta takragani hainasu hairami. Khombagi wa aduda yaimasu wakhal munna khallaga yathoklami. Se itaw. Aina thamoidagi amakpa amata yauduna pirabani. Angang asina chawraktuna. Nongmadi nungsiraba mahaki leipak aduda hanba ngamba oirasanu. Yaimana thang adu pirami khombasu harauna lawsilami aduga angang adugi makhut oi thangba aduda paisilami. Madudada angang adugi makhut adu hapchinba yarami. Khomba momo nukjarami. Asamna chahi khara haujinkre. Haujikti khomba na semjaba angang adu pakhang sare phare. Mahaki mamingna thoiba haina tholami. Amaromda Maharani Chiraitonso mahaki yaujaba anisuba machanupa adu chawba sare phare. Khagemba machanupa thoihenbabu yamna luna chana tawjarami. Thoihenbaso mapa asibu phattaba miyoini haiba mahak khanglamde. Mapabungna tawriba adu khakta chummi haina khalami. Nongmadi thoibana singchanba halakpada Yummaduda changlakpada mapabung saklaba khomba adu I oduna lairami. Matawaduda mahak pakhatna chensilai. Pabong, pabong. Ipagi thoiba. Ngasine ipagi. Aroiba numit haibadu oi. Nate pabong, madu haigana. Pabong, nang kaisu tawri. Ngasidi. Ipa wa haigi munna taw. Mase, nangi punsigi oiba wafamni. Nangi punsina. Taibang miyoibagumna oidriba. Saglona dugi maram. Ngasidi. Ai wari oina lirage. Nangi pabong. Khagemba. Ningthou amani. Aidi. Nangbu pokpa pabong nate. Nangbu aina kankhibane. Aina yokpirakhibane. Thoiba wa aduda yamna ngai. Kari. Nahakpo aigi pabong nate haiba. Aduga karigi. Aigi asengba ahal lamansing aduna aibu thirakjibadi. Hayo. Ai asibu makhoina Hunthoklamliba karigino. Pumnamak ase nangi imagi maral karimata yaudi. Nangi pabungna sinba thaurang ngaktani. Nangi hakjang adugi saruk kungani pan lawthoktuna phattaba layamsingda pithokhibani. Madunani nangna ngasi oiriba phibam adubu nangi punsi amuk hanna taibang miyoiba amagumna halakpagi lambisu laigani. Nahak nathawna leitaba yade. Yengo nangi oi thangba khut asida hapliba thang ase achamba thang natte. Masina Phatraba mafam khudingda chaithoktuna leiriba nangi hakjang kungani pan adubu lawkhriba laising adubu masigi thang asina hatkadabani matam adu khaktada nahak taibang miyoiba ama oirakani nangna pumnamak mai paklaba matamda nangi imabu thiba chalo mahak ngasisu nangbu kawba ngamdana adumak wana lelibani wa ase khairamlaga khombadu sikhirami Kakngaunaraba thoiba masada wahang chama chama hena hangjarami. Mahak thamoi sokna kappi. Ayesibo asa leiribra. Hingdubagina kanaribra. Aibu pokpi ima. Nangbu karamna leibage. Pabungi michaida nahak wana khanglibra. Thoiba wakhalmuna khalami. Mahak taibang miyoiba oidaba yade haiduna khalaklami. Phatraba lai kungani pana du hattaba yade haina Thauna leina lepcharaklami. Mahak mafam khuding chattuna laising adubu thirami. Adubu amana miyoibagi saktam lauduna karemnarai. Adubu thoibadi laisingi sahum khangbana makhoibu ubada khangi. Asumna mana lai ama hek hatpaga magi hakchangi watuna lairamba posak adu amamam mensilaklami. Matamdi khanghaude mahak warabasu wana mathwaitadi kandaba yade haina asa chauna lairami. Amuk mana tumthaba matamda mama ibe magi khonjel su tarakpagumna tawrami. Makeup thoglakpada mahak pukning nungsiduna kappi. Ima nachanu hungudi soidana imabu thiba lakhiga. Matam adu phawba nachabu wana ngaibiram. Chahi ama haujinkre haujikti thoiba masa aduda awatpa amata leitre. Pumnamak miyoiba magi phibamda hanjilakle. Haujikti mahak mamabu unaba chatnanaba thaurang pumba loire. Asumna magi leipak aduda halaklami. Khanghaudana lakpagi lambida nupi mayam ama chatpadu urami. Madu ubada mahakna kaurai. Karigumba amata hangjageba iche ichalsing. Makhoi sing adu onthoraklami. Matam aduda nupi mayam adugi mamangda nupi amakhak tarang leptuna leirami. Nupi adusu thoibubu munna yengi. Mahaki saktam madu mahaki mapuruiba khagimbagi saktam langli. Matawaduda Maharani aduna
ꯄꯥꯏꯔꯝꯕ ꯂꯩ ꯑꯗꯨ ꯊꯥꯗꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯅꯨꯄꯤ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯃꯇꯧ ꯑꯗꯨꯗ ꯊꯣꯏꯕꯁꯨ ꯈꯪꯂꯦ ꯃꯍꯥꯛꯄꯨ ꯄꯣꯛꯄꯤꯕ ꯃꯃꯥꯅꯤ ꯍꯥꯏꯕ꯫ ꯊꯣꯏꯕꯁꯨ ꯆꯪꯁꯤꯜꯂꯤ ꯃꯈꯣꯏ ꯑꯅꯤ ꯑꯗꯨ ꯃꯈꯨꯠ ꯁꯣꯛꯅꯩ꯫ ꯊꯣꯏꯕ ꯈꯪꯂꯦ ꯃꯍꯥꯛ ꯃꯥꯕꯨ ꯄꯣꯛꯄꯤꯕ ꯃꯃꯥꯅꯤ ꯍꯥꯏꯕ꯫ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯃꯈꯨꯠ ꯑꯗꯨ ꯊꯦꯡꯂꯨꯕ ꯃꯇꯝꯗ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯇꯦꯡꯊꯥꯈꯣꯜ ꯇꯥꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯊꯣꯏꯕ ꯃꯄꯤ ꯇꯥꯔꯛꯈꯤꯕ ꯈꯪꯍꯧꯗꯦ꯫ ꯏꯃꯥ! ꯃꯍꯥꯔꯥꯅꯤ ꯆꯤꯔꯥꯏꯇꯣꯟ ꯅꯨꯄꯥ ꯑꯗꯨꯅ ꯏꯃꯥ ꯍꯥꯏꯅ ꯀꯧꯔꯛꯄ ꯋꯥꯍꯩ ꯑꯗꯨꯗ ꯃꯊꯃꯣꯏꯗ ꯈꯪꯍꯧꯗꯅ ꯏꯍꯨꯜ ꯑꯃ ꯐꯥꯎꯔꯛꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯏꯃꯥ ꯍꯥꯏꯕ? ꯅꯪꯕꯨ ꯀꯅꯥꯅꯣ? ꯀꯔꯤꯒꯤꯅꯣ ꯅꯪꯕꯨ ꯑꯩꯅ ꯃꯤꯠꯐꯝ ꯍꯣꯡꯗꯅ ꯌꯦꯡꯅꯤꯡꯕ ꯄꯣꯛꯂꯤꯕ? ꯑꯩ ꯑꯁꯦ ꯅꯍꯥꯛꯅ ꯃꯁꯛ ꯈꯪꯕꯤꯔꯝꯗꯕ ꯌꯥꯏ꯫ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯃꯇꯝ ꯆꯨꯞꯄꯗ ꯎꯖꯅꯤꯡꯗꯨꯅ ꯈꯣꯏꯔꯥꯡꯂꯕ ꯊꯃꯣꯏ ꯑꯁꯤꯅ ꯌꯥꯝꯅ ꯋꯥꯅ ꯂꯥꯡꯇꯛꯅꯕ ꯑꯃꯗꯤ ꯅꯣꯡꯃꯗꯤ ꯎꯖꯒꯦ ꯈꯟꯖꯔꯛꯄ ꯁꯛꯇꯝ ꯑꯗꯣ ꯉꯁꯤꯗꯤ ꯎꯕ ꯐꯪꯖꯔꯦ꯫ ꯑꯁꯨꯛ ꯀꯨꯏꯕꯁꯦ ꯅꯆꯥ ꯑꯩꯕꯨ ꯀꯥꯎꯕꯤꯔꯝꯗꯕ ꯑꯩꯒꯤꯗꯃꯛ ꯑꯄꯣꯛꯄꯤ ꯅꯍꯥꯛꯄꯨ ꯊꯥꯒꯠꯆꯔꯤ꯫ ꯑꯩ ꯀꯅꯥꯅꯣ ꯍꯥꯏꯕꯗꯣ ꯃꯁꯛ ꯇꯥꯛꯆꯒꯦ꯫ ꯋꯥꯁꯦ ꯍꯥꯏꯔꯒ ꯊꯣꯏꯕꯅ ꯃꯃꯥꯒꯤ ꯃꯀꯣꯛꯇ ꯃꯈꯨꯠ ꯑꯗꯨ ꯊꯝꯂꯒ ꯃꯥꯒꯤ ꯋꯥꯔꯤ ꯄꯨꯝꯕ ꯅꯤꯡꯁꯤꯡꯍꯜꯂꯝꯃꯤ ꯑꯃꯗꯤ ꯃꯥꯏꯕ ꯈꯣꯝꯕꯅ ꯃꯥꯕꯨ ꯀꯟꯈꯤꯕ ꯄꯨꯝꯅꯃꯛ ꯃꯔꯤꯛ ꯆꯨꯝꯅ ꯈꯪꯍꯜꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯄꯨꯝꯅꯃꯛ ꯈꯪꯂꯕꯗ ꯋꯥꯈꯜ ꯇꯥꯔꯕꯗ ꯃꯍꯥꯔꯥꯅꯤ ꯑꯗꯨ ꯃꯄꯤ ꯂꯦꯞꯄ ꯂꯩꯇꯅ ꯇꯥꯔꯛꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯃꯆꯥꯕꯨ ꯃꯊꯥꯅꯨꯡꯗ ꯀꯣꯟꯁꯤꯟꯕꯤꯔꯛꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯏꯃꯥꯅ ꯇꯧꯔꯨꯕ ꯐꯠꯇꯕꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨꯅ ꯏꯆꯥꯕꯨ ꯑꯃꯨꯛ ꯍꯟꯅ ꯎꯕ ꯐꯪꯂꯔꯣꯏꯗ꯭ꯔꯥ ꯈꯟꯗꯨꯅ ꯏꯃꯥ ꯌꯥꯝꯅ ꯋꯥꯖꯈꯤꯕꯅꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯃꯄꯨ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯊꯧꯖꯥꯟꯕꯤꯔꯤ꯫ ꯉꯁꯤꯗꯒꯤꯗꯤ ꯏꯃꯥꯅ ꯅꯪꯕु ꯄꯨꯟꯁꯤꯒꯤ ꯊꯥꯗꯣꯛꯂꯔꯣꯏ ꯏꯃꯥꯒꯤ ꯊꯣꯏꯍꯦꯟꯕ꯫ ꯏꯃꯥ! ꯅꯆꯥ ꯑꯩꯁꯨ ꯏꯃꯥꯒꯤꯗꯃꯛ ꯁꯤꯕ ꯉꯝꯒꯅꯤ꯫ ꯏꯃꯥꯒꯤ ꯃꯤꯠꯂꯨꯗꯒꯤ ꯄꯤꯔꯥꯡ ꯑꯃꯠꯇ ꯐꯥꯎꯕ ꯑꯩꯅ ꯁꯤꯟꯊꯍꯜꯂꯣꯏ꯫ ꯃꯈꯣꯏ ꯑꯅꯤꯗꯨ ꯍꯔꯥꯎ ꯍꯔꯥꯎꯅ ꯀꯣꯅꯨꯡ ꯑꯗꯨ ꯇꯝꯅ ꯂꯥꯛꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯅꯤꯡꯊꯧ ꯈꯥꯒꯦꯝꯕ ꯑꯃꯗꯤ ꯃꯆꯥꯅꯨꯄꯥ ꯊꯣꯏꯍꯦꯟꯕ ꯂꯦꯞꯇꯨꯅ ꯂꯩꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯈꯥꯒꯦꯝꯕ ꯊꯣꯏꯕꯕꯨ ꯎꯕꯗ ꯈꯪꯍꯧꯗꯅ ꯃꯥꯒꯤ ꯃꯤꯍꯨꯜ ꯑꯗꯨ ꯆꯣꯡꯂꯛꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯃꯥꯒꯤ ꯅꯨꯄꯤꯗ ꯌꯦꯡꯂꯛꯂꯒ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ꯫ ꯅꯨꯄꯤ, ꯀꯅꯥꯅꯣꯅꯤ ꯃꯍꯥꯛ ꯑꯁꯤꯕꯨ? ꯀꯔꯤꯒꯤ ꯄꯨꯔꯛꯂꯤꯕꯅꯣ? ꯃꯍꯥꯛ ꯑꯁꯦ ꯅꯪꯒꯤ ꯅꯆꯥꯅꯨꯄꯥ ꯑꯗꯨꯅꯤ꯫ ꯅꯪꯅ ꯐꯠꯇ꯭ꯔꯕ ꯋꯥꯈꯜꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨꯅ ꯌꯣꯝꯈꯤꯗꯨꯅ ꯑꯩꯕꯨ ꯅꯝꯊꯥꯛ ꯇꯧꯗꯨꯅ ꯏꯆꯥꯕꯨ ꯄꯤꯕꯨꯛꯅꯨꯡꯗꯒꯤ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯍꯛꯆꯥꯡ ꯂꯧꯊꯣꯛꯈꯤꯕ ꯀꯔꯤꯒꯤꯅꯣ? ꯅꯪꯅ ꯑꯁꯨꯛ ꯌꯥꯝꯅ ꯄꯨꯛꯆꯦꯜ ꯄꯤꯛꯂꯤꯕꯁꯤꯕꯨ ꯀꯔꯤꯒꯤꯅꯣ? ꯋꯥꯗꯨ ꯇꯥꯕꯗ ꯈꯥꯒꯦꯝꯕ ꯌꯥꯝꯅ ꯉꯛꯏ꯫ ꯀꯔꯤ ꯍꯥꯏꯕ? ꯃꯍꯥꯛꯄꯨ ꯑꯩꯒꯤ ꯏꯆꯥꯅꯨꯄꯥ ꯍꯥꯏꯕ? ꯃꯃꯥꯒꯤ ꯋꯥꯗꯨ ꯇꯥꯕꯗ ꯃꯆꯥꯅꯨꯄꯥ ꯑꯇꯣꯝꯕ ꯊꯣꯏꯍꯦꯟꯕꯁꯨ ꯉꯛꯏ꯫ ꯏꯃꯥ, ꯀꯔꯤꯅꯣ ꯉꯁꯤ ꯏꯃꯥꯅ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕ ꯋꯥꯁꯤꯡ ꯑꯁꯤꯕꯨ? ꯅꯆꯥ ꯋꯥꯈꯜ ꯑꯃꯠꯇ ꯇꯥꯕ ꯉꯝꯗ꯭ꯔꯤ꯫ ꯑꯆꯨꯝꯕ ꯋꯥꯁꯤꯡ ꯑꯗꯣ ꯑꯩꯉꯣꯟꯗ ꯃꯔꯤꯛ ꯆꯨꯝꯅ ꯈꯪꯍꯟꯕꯤꯌꯨ꯫ ꯃꯍꯥꯔꯥꯅꯤ ꯆꯤꯔꯥꯏꯇꯣꯟꯅ ꯑꯁꯦꯡꯕ ꯋꯥꯔꯤꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨ ꯂꯤꯊꯣꯔꯛꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯃꯃꯥꯒꯤ ꯋꯥꯔꯤꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨ ꯇꯥꯔꯨꯕꯗ ꯊꯣꯏꯍꯦꯟꯕꯁꯨ ꯃꯄꯤ ꯇꯥꯔꯛꯈꯤ꯫ ꯃꯌꯥꯝꯕꯒꯤ ꯃꯅꯥꯛꯇ ꯆꯪꯁꯤꯟꯗꯨꯅ ꯀꯞꯇꯨꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ꯫ ꯇꯥꯆꯧ, ꯃꯇꯝ ꯄꯨꯝꯕꯗ ꯅꯅꯥꯎꯗꯤ ꯄꯥꯕꯨꯡꯕꯨ ꯂꯥꯏꯅꯤꯡꯉꯣꯏꯖꯩ꯫ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯐꯠꯇꯕꯒꯤ ꯋꯥꯈꯜ ꯆꯦꯜꯂꯝꯒꯅꯤ ꯍꯥꯏꯕꯁꯦ ꯑꯩꯗꯤ ꯈꯪꯖꯗꯦ꯫ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯍꯧꯖꯤꯛꯇꯤ ꯑꯩ ꯑꯃꯨꯛ ꯍꯟꯅ ꯃꯥꯒꯤ ꯋꯥ ꯇꯥꯔꯔꯣꯏ꯫ ꯉꯁꯤꯗꯒꯤ ꯏꯆꯤꯜ ꯏꯅꯥꯎ ꯊꯥꯗꯠꯅꯕ ꯌꯥꯔꯔꯣꯏꯗꯕ ꯂꯤꯄꯨꯟ ꯑꯃꯒ ꯂꯣꯏꯅꯗꯨꯅ ꯍꯤꯡꯃꯤꯟꯅꯔꯁꯤ꯫ ꯇꯥꯆꯧ, ꯅꯅꯥꯎꯕꯨ ꯉꯥꯛꯄꯤꯌꯨ꯫ ꯋꯥꯁꯦ ꯍꯥꯏꯔꯒ ꯃꯌꯥꯝꯕꯗ ꯀꯣꯟꯁꯤꯟꯖꯩ꯫ ꯀꯔꯤꯒꯤ ꯅꯪꯕꯨ ꯇꯥꯆꯧꯅ ꯋꯥꯔꯧꯒꯅꯤ? ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯑꯩꯅ ꯌꯥꯝꯅ ꯄꯦꯟꯗ꯭ꯔꯤꯕꯗꯤ ꯃꯆꯥ ꯑꯩꯕꯨ ꯀꯔꯤꯁꯨ ꯂꯩꯇꯕ ꯑꯍꯦꯟꯕ ꯋꯥꯈꯜ ꯃꯆꯥ ꯑꯃꯒꯤꯗꯃꯛꯇ ꯍꯥꯠꯇꯣꯛꯀꯦ ꯈꯜꯂꯤꯕ ꯃꯥꯒꯤ ꯋꯥꯈꯜ ꯑꯁꯤꯕꯨꯅꯤ꯫ ꯇꯥꯏꯕꯪꯄꯥꯜ ꯑꯁꯤꯗ ꯂꯩꯔꯤꯕ ꯃꯆꯥ ꯀꯌꯥ ꯀꯌꯥ ꯑꯗꯨꯅꯁꯨ ꯑꯩꯒꯨꯝꯅ ꯋꯥꯔꯝꯂꯣꯏ, ꯀꯞꯂꯝꯂꯣꯏ ꯍꯥꯏꯕꯗꯤ ꯂꯩꯔꯝꯂꯣꯏ꯫ ꯃꯍꯥꯔꯥꯅꯤ ꯆꯤꯔꯥꯏꯇꯣꯟ ꯃꯆꯥꯒꯤ ꯋꯥ ꯑꯗꯨꯗ ꯑꯃꯨꯛꯀ ꯍꯦꯟꯅ ꯊꯃꯣꯏ ꯁꯣꯛꯈ꯭ꯔꯦ꯫ ꯏꯃꯥꯒꯤ ꯕꯨꯡꯉꯣ! ꯅꯤꯡꯊꯧ ꯈꯥꯒꯦꯝꯕ ꯀꯔꯤꯃꯠꯇ ꯈꯟꯗꯦ꯫ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯐꯠꯇꯕ ꯂꯥꯏꯁꯤꯡꯒꯤ ꯄꯨꯟꯐꯝꯅꯤ꯫ ꯀꯔꯤꯒꯨꯝꯕ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯃꯆꯥꯅꯨꯄꯥ ꯑꯁꯤ ꯍꯤꯡꯗꯨꯅ ꯂꯩꯔꯕꯗꯤ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯑꯅꯤꯡꯕ ꯄꯨꯝꯕ ꯃꯥꯏ ꯄꯥꯛꯂꯔꯣꯏ ꯈꯟꯗꯨꯅ ꯈꯨꯗꯛ ꯑꯗꯨꯃꯛꯇꯗ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯊꯥꯡꯁꯥꯡ ꯑꯗꯨ ꯁꯠꯇꯣꯔꯛꯇꯨꯅ ꯊꯣꯏꯕꯗ ꯊꯤꯟꯒꯦ ꯍꯥꯏꯅ ꯇꯧꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯃꯇꯧ ꯑꯗꯨ ꯎꯕꯗ ꯊꯣꯏꯍꯦꯟꯕꯅ ꯃꯄꯥꯕꯨꯡ ꯑꯗꯨꯗ ꯑꯣꯏꯅ ꯍꯥꯟꯅ ꯊꯤꯜꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯃꯗꯨꯗꯒꯤꯗꯤ ꯅꯤꯡꯊꯧ ꯈꯥꯒꯦꯝꯕ ꯑꯗꯨ ꯂꯩꯃꯥꯏ ꯑꯗꯨꯗ ꯇꯥꯈꯤꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯏꯄꯥ ꯑꯣꯏꯔꯕꯁꯨ ꯐꯠꯇ꯭ꯔꯕ ꯁꯥꯒꯤ ꯋꯥꯈꯜ ꯆꯦꯟꯕ ꯅꯪꯗꯤ ꯃꯥꯡꯍꯟꯈꯤꯕꯅ ꯐꯩ꯫ ꯅꯪꯕꯨ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯍꯤꯡꯗꯨꯅ ꯊꯝꯕꯅ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯏꯃꯨꯡ ꯃꯅꯨꯡꯗ ꯅꯠꯇꯅ ꯇꯥꯏꯕꯪꯄꯥꯜ ꯑꯁꯤ ꯄꯨꯝꯕ ꯃꯥꯡꯈꯤꯒꯅꯤ꯫ ꯅꯪꯗꯤ ꯁꯤꯕꯅ ꯍꯦꯟꯅ ꯃꯇꯤꯛ ꯆꯥꯕꯅꯤ꯫ ꯊꯣꯏꯕ ꯃꯄꯥꯕꯨꯡꯒꯤꯗꯃꯛꯇ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯇꯕꯗꯤ ꯐꯥꯎꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯃꯃꯥꯒꯤ ꯃꯤꯅꯣꯛ ꯑꯗꯨꯅ ꯃꯥꯒꯤ ꯑꯄꯦꯟꯕ ꯑꯣꯏꯖꯔꯦ꯫ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕ ꯅꯨꯃꯤꯠ ꯑꯁꯤꯗꯒꯤ ꯃꯆꯥꯅꯨꯄꯥ ꯑꯍꯜ ꯊꯣꯏꯍꯦꯟꯕꯅ ꯅꯤꯡꯊꯧ ꯑꯣꯏꯈꯤꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯃꯃꯥ ꯏꯕꯦꯝꯃ ꯆꯤꯔꯥꯏꯇꯣꯟꯅ ꯃꯥꯒꯤ ꯃꯆꯥꯅꯨꯄꯥ ꯑꯅꯤꯃꯛ ꯊꯣꯏꯍꯦꯟꯕ ꯍꯥꯏꯅ ꯊꯣꯜꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯐꯠꯇꯕꯒꯤ ꯂꯝꯕꯤꯗ ꯆꯪꯁꯤꯜꯂꯨꯔꯕ ꯈꯥꯒꯦꯝꯕ ꯑꯗꯨ ꯁꯤꯈ꯭ꯔꯦ꯫ ꯂꯦꯝꯍꯧꯔꯤꯕ ꯃꯈꯣꯏ ꯑꯍꯨꯝ ꯑꯗꯨ ꯌꯥꯝꯅ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏ ꯌꯥꯏꯐꯅ ꯄꯥꯟꯈꯤꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯆꯤꯔꯥꯏꯇꯣꯟꯁꯨ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯃꯆꯥꯅꯨꯄꯥ ꯑꯅꯤ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯃꯄꯥꯜꯅ ꯃꯇꯣꯜ ꯂꯣꯝꯅ
ꯑꯋꯥꯠ ꯑꯄꯥ ꯑꯃꯠꯇ ꯂꯩꯇꯅ ꯏꯪꯅ ꯆꯤꯛꯅ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯅ ꯄꯥꯟꯈꯤꯔꯝꯃꯤ꯫